ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم على كل ما نوى به سلف الصالح إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukrulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah, kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajelis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kata Imam Hasanul Basri radhiyallahu anhu, كل صلاة لا يحضر فيها القلب فهي إلى العقوبة أسرع. Yang artinya, tiap-tiap sumbahyang yang tiada hadir hati kepada Allah Ta'ala di dalamnya, maka yaitu terlebih segera membawa siksa. Jadi pendapat Imamul Hasanul Basri radhiyallahu an, orang yang tidak khusyuk itu, tidak hadir hatinya di dalam sumbahyang, maka orang seperti ini akan mendapat siksa dengan segera. dikarenakan kelalaiannya. Nah, jadi salah satu yang amat penting di dalam sumbahyang kita itu adalah kekhusyuan. Nah, lalu khusyuk itu bisa didapat dengan enam perkara. Nah, seperti pada pembicaraan minggu yang telah lewat. Yang pertama yaitu hudurul qalbi. Hudurul qalbi ini tingkatan paling bawah adalah sadar apa yang dikerjakan. Jadi ketika kita sumbahyang, maka hati kita sadar apa yang kita gawi. Misalnya membaca Fatihah misalnya. Nah, lalu hati itu sadar bahwa sedang membaca Fatihah. Yang kedua, kata ulama, ta'zim, ya kah? Terbalik kah? Tafhim lah. Nang kedua, lalu tafhim. Tafhim itu memahami apa yang dikerjakan. Jadi misalnya inya memulai memahami makna-makna daripada kalimat yang ia baca misalnya. Kalau mulutnya membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, berarti ia memahami bahwa ia sedang memuji Allah. Jadi ketika mulutnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nah, lalu pahamlah ia, mengertilah ia bahwa ia sedang memuji Allah. Ar-Rahmanir Rahim misalnya. Nah, ia memahami bahwa, mengerti bahwa ia sedang menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin misalnya. Nah, lalu ia mengerti dan paham bahwa Allah itu adalah menguasai hari pembalasan. Maksudnya adalah setiap pekerjaan, setiap gawian akan dibalas oleh Allah. Nah, seperti itulah dipahami. Sujudnya misalnya, ia sedang apa? Ia sedang sujud, kemudian sedang menyatakan bahwa Allah itulah yang Maha Tinggi dan Maha Sempurna. Kemudian si hamba ini sedang melakukan sujud yang diperintah Allah. Jadi ketika hatinya sadar misalnya tuh lah, sadar ini sujud nang keberapa misalnya, di rakaat nang keberapa, kemudian memahami pulang sujud itu sujud dengan siapa. Nah, nang zat nang maha tinggi. Itu nang kedua. Nah, setelah memahami hal seperti itu, lalu timbul kena nang ketiga, yaitu ta'zim. Ta'zim ini membesarkan Allah. Jadi timbul Allah itu karena ia sempurna, dipahami dengan sempurna, maka timbul ta'zim, kebesaran Allah. Jadi yang dihadapi ini adalah Allah yang maha besar lagi agung. Jadi sumbahyang ni kada main-main tu lah. Jadi setiap rakaatnya dinikmati. Nah, menjadi kebutuhan kita. Kenapa kita sumbahyang masih uyuh? Karena Kebesaran Allah itu atau pengenalan kita kepada Allah itu yang maha sempurna lagi besar kurang, kurang. Seandainya kita rajin memikirkan tu lah, rajin tafakur tentang keajaiban-keajaiban yang Allah ciptakan, kemudian nikmat-nikmat Allah yang diberikan lawan kita, maka pengetahuan kita dengan Allah itu akan semakin sempurna. Mun kita rajin bertafakur. Sama kita jua dicontohakan ulama tu lah, pinandu lawan ular. Tahu banar sifat ular, membahayaakan. Bila taparak lawan ular tu bisa dipatuknya. Tahu kita pulang bawisa, bisa mamatii. Nah, ketika kita melihat ular, langsung aja kita bukah. Takajut kita. Kitanya takajut, ularnya takajut. Nang babahaya itu, takajutnya ular ni bisa mamatuk, sedangkan takajut kita ni bukah. Karena kita tahu ular ni membahayakan. Nah, nang kaitu jualah pengetahuan kita tentang Allah. Allah ini apa ngarannya, maha misalnya menyiksa. Siksanya teramat, teramat pedih misal tu lah. Nah, lalu timbul tidak ada main-main lagi ketika kita sedang sumbahyang. Lah, ada ta'zim, ada rasa membesarkan, membesarkan Allah. Kemudian kata ulama, kata Imamul Ghazali rahimahullah, ada khauf. Jadi setelah ta'zim ada khauf. Khauf ini ketakutan seseorang mengerjakan perintah, walhal ia tidak sempurna mengerjakan perintah itu. Bisa tasalah ja kita tu lah. Nang itu nang dikutanakan ada di dalam hati. Lalu ketika sujud, ya Allah, bujur jua kah sujud ulun ni? Ketika ruku, ya Allah, kaini jua kah ruku nang bujur? Ketika takbiratul ihram, ada ketakutan, musiah pang lah takbiratul ihram ulun ni kada sesuai lawan nang ada di pelajaran fikih misalnya. Nah, takutan. Mengapa takutan? Salah mengerjakan perintah. Ada di situ. Atau misalnya adab ulun kah kada sempurna, antara. Kada sempurna misalnya adab mahadap Allah, sumbahyang ni lah pakai kaus kutang ja. Mantang napa, mantang bulih haja ujar guru, anu napa, mulai pusat sampai lutut. Itu kalo lah anu napa ngarannya aurat lalakian, lalu ai barang-barang aja. Nah, itulah. Mbahnya di rumah napa ngarannya, barang-barang aja babaju kaus saja itulah sembahyang. Mbah di hadapan orang ada tamu kah, mina bagus banar baju. Imbahnya saruanan, liwar minyak harum. Itulah, basikat gigi, mandi, handak saruan. Iih, babatik, bamacam-macam pakaian nang larang-larang. Imbahnya sumbahyang, ih, sakalinya baju kaus ja di rumah. Nah, ini jauh banar adab. Maka adab ini penting. Tingginya martabat seseorang di sisi Allah sesuai dengan adabnya kepada Allah. Makanya ada, kalau kita dilajarakan ada akhlak, ada adab terhadap Allah, ada adab terhadap makhluk. Jadi adab kepada Allah ini harus lebih diperhatikan. Nah, lalu ada timbul takutan tu lah, takutan. Ya, nang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam malajari tu lah, bilanya tuntung sumbahyang salam tu lah. Lalu disuruh membaca napa? Istighfar lah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kenapa jar baca istighfar? Nah, takutan kalu pina mengerjakan sumbahyang nang diparintah Allah ini kada sampurna. Tuh, jadi orang beristighfar itu tuh disuruh Nabi itulah. Nang awal-awalnya disuruh istighfar. Imbah sumbahyang tuh, yaitu istighfar itulah. Daripada luar biasanya istighfarnya. Jadi ada khauf, ada ketakutan. Yang kelima, khauf, setelah khauf, roja. Roja ini harapan besar. Jadi ada di dalam, napa ngarannya, di dalam sumbahyang itu kita letakkan di beberapa tempat nang harapan tu besar. Di antaranya adalah di sujud terakhir. Jadi di sujud terakhir itulah ada harapan besar. Ada, apa ngarannya, harapan dengan Allah bahwa gawian nang kita gawi ini diterima Allah. Jadi di sujud terakhir itu diperbanyak doa. Doa itu pasti diharap kabulnya, minta Allah lah. Nah, ada harapan besar. Di situ macam-macam permintaan. Nah, permintaan itu ada harapan untuk dikabulkan. Ketika kita misalnya duduk antara dua sujud, ada kalu lah permintaan nang Allah, apa bacaannya napa? Berapa macam? Nah, kada ingat napa. Bacaan duduk antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni. Nah, jadi banyak kalau permintaan di situ. Nah, di situlah kita maandak harap. Jadi, ya Allah, banyak harap dikabulkan, banyak harap diterima gawian ni lah. Banyak apa harap tu lah di situ. Ada minta keampunan, pasti jadi keampunan tu diharap ya Allah, diingini. Yang terakhir, ujar ulama, ada haibah. Haibah itu rasa takut disertai dengan mengagungkan. Jadi beda lawan khauf. Kalau khauf tadi takutan kalau pina disiksa, kalau pina salah gawian. Kalau haibah, haibah itu tidak takut dengan siksa, tapi takutnya itu karena wibawa, karena keagungan. Itu haibah ngarannya. Nang kaya orang jua misalnya tu lah, ulun jar, ulun takutan batamu sidin tu. Padahal sidinnya kada suah jua, apa ngarannya, mengapik kada suah, sarik kada suah, cuman ada wibawa, nah ngarannya haibah. Ulun takutan aja tetamu sidin tu jar. Padahal sidin kada suah maanu orang, kada suah mengapik orang. Nah, tapi kalau khauf, nah itu ulun takutan jar, anu jar, napa terdapat sidin tu, napa gerang jar orang, anu bisa dikapik sidin jar, tersalah. Itu khauf. Itu bedanya khauf lawan haibah. Sama aja pang maknanya tia takut. Tapi takut disertai dengan mengagungkan. Nah, itu disebut haibah. Kalau enam perkara ini ada, enam hal ini ada di mana, di diri seseorang ketika ia sedang sholat, nah, maka orang itu disebut dengan sumbahyang yang khusyuk. Nah, jadi khusyuk itu ada ilmunya, kada sembarangan. Bukan khusyuk itu pina khusyuk kaya apa ya, pina tangis-tangis, pina tunduk, kada kaya itu khusyuk, lain. Padahal muntungnya alhamdulillahi rabbil alamin, syaitan tu banu napa ngarannya, syaitan itu menggoda, ma banyaknya dosa ikam. Lalu kaya pina model sedih, menangis, padahal lain lawan muntung. Muntungnya mengucap alhamdulillah, seharusnya nang diingatakannya adalah ia sedang memuji Allah dengan nikmat berupa sumbahyang tadi. Bukan maingatakan dosa. Nah, itu salah satu helah atau tipu daya syaitan. Sampai kaya itu syaitan mengganggu orang nang sumbahyang. Jadi kalau pang misalnya nang disebut khusyuk itu pina ringis-ringis tu, kadang itu lain. Itulah. Jadi ada ilmunya khusyuk itu. Kaya apa khusyuk itu? Ya tadi enam perkara tadi. Bilanya sabuting aja nang digawi, berarti seperenam daripada khusyuk. Nah, inilah dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda la yusalli as-salata fala yuktab lahu sudusuha wala usyruha, wa innama yuktabu lil abdi min salatihi ma aqala minha." Rawahu Abu Daud. Artinya, bahwasanya seseorang hamba bersungguh-sungguh berbuat sembahyang, maka tiada disuratkan atau ditulis baginya daripada pahalanya itu seperenamnya. Nah, inilah ya nang seperenam tadi. Dan tiada sepersepuluhnya, sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Ta'ala. Dan hanya sesungguhnya disuratkan baginya si hamba tadi daripada pahala sembahyang barang yang hadir pada akalnya daripada sembahyang. Ya, kalau lah sembahyang itu. Jadi ketika ia sadar, pikirannya itu sadar, akalnya itu sadar, ia sedang apa, nah, maka di situlah ditulis. Misalnya inya sadar bahwa ia sedang ruku, maka ia disebut dengan khusyuk. Nah, saitulah inya ditulis itulah, dicatat. Yakni hadir hatinya. Nah, sadar tadi. Serta khusyuk karena makna akal dan kalbu itu satu jua. Akal atau hati atau ruh, ujar Imamul Ghazali, sama aja lah, bima'nan wahid, bima'nan wahid, makna nang satu. Akal, hati, yang itu jua orangnya. Nah, lalu habis tentang sembahyang anu lah. Nah, lalu faslun, apa itu? Fi adabil imamati wal qudwah. Ini satu pasal pada menyatakan adab-adab atau aturan-aturan yang disebutkan di dalam syariat Islam tentang imam dan makmum. Baikut-ikutan jar kita sumbahyang berjamaah. Dan adab bagi imam dan makmum itu 25 perkara. Ya, jadi 25 macam jar sidin adabnya, aturannya. Pertama, seyogyanya bagi imam itu bahwa meringankan akan sumbahyang itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sumbahyang itu. Jadi seorang imam, jar sidin, harus paham kondisi makmum di belakang. Lalu sumbahyang itu musti sempurna, tetapi kada berat atau lambat, ringan jar kita. Bahkan ada salah seorang sahabat Nabi, anu, maimami manusia sumbahyang ni lah, lalu membaca surah Al-Baqarah. Perbuatan ini lalu dilaporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imbahnya dilaporakan, lalu dipanggillah sahabat ini. Imbahnya dipanggil lalu dinasihati, dinasihati oleh Nabi, "Wahai si anu Pulan bin Pulan, kanapa nih, apa ngarannya, apakah engkau ingin menjadikan fitnah di kalangan manusia?" Lalu, "Fitnah apa itu, wahai Rasulullah?" Nah, lalu disebutkan Nabi, "Janganlah engkau, apa, memperlambat sumbahyang dengan bacaan surah yang panjang." Jadi mun kita jadi imam, usahaakan napa ngarannya surah tu jangan terlalu panjang. Cuman di dalam fikih ada ja pang aturannya lah. Ada nang tiwalul mufassal kena, ada nang qasrul mufassal tu lah. Ada anunya. Bilanya sumbahyang subuh tapanjang sadikit, amunnya hafalannya banyak tu lah. Misalnya ya di 30 ayat misal tu lah. Tu gin panjang sudah 30 ayat tu. Disebut, apa, tiwalul mufassal lah. Kata Anas radhiyallahu an, "Ma sallaitu khalfa ahadin akhaffa salatun," apa itu, "wala atamma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Muttafaqun alaih. Artinya, tiada aku sumbahyang di belakang seseorang yang terlebih ringan sumbahyang dan tiada lebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ringan sumbahyang Nabi dan sempurna. Maksud sempurna tu makninahnya sempurna tu lah. Nah, rukuknya sempurna, tumakninahnya sempurna dengan tumakninah ni lah. Kemudian ayatnya tu lah, nah, ringan. Biar kita banyak jua hafalan tu lah. Nah, mun kawa satu surah, satu surah mun bagus, nang paling bagus tu. Jangan diambil tangah-tangah misalnya tu lalu dibaca. Nah, ujar ulama nang lebih afdal tu baik napa ngarannya pendek tapi satu surah. Misalnya apa ngarannya, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin" sampai habis misalnya. Kan satu surah. Nah, kena sabutingnya satu surah pulang. Nah, itu lebih afdal daripada kita membaca misalnya surah Al-Baqarah tapi di tangah-tangah maambil misalnya tu lah. Atau di ujung-ujung misalnya. Dan nang paling bagus itu, nang jadi imam ini orang nang disukai oleh masyarakat. Atau misalnya orang itu ditugaskan di tempat itu. Jadi memang ada sudah nang batugas jadi imam misalnya di situ. Nah, jadi kita itu jangan nang menyelonong pas kitanya tu lah. Nyelonong ai lah. Atau kita itu termasuk orang nang gawilan. Gawil tu pian jar orang, langsung aja tu lah, maju ka muka. Padahal balum tentu orang katuju lagi lawan seorang. Nah, amunnya sudah batugas tu nyata ai dikatujui orang, iya kah? Karena memang dicari, dipilih nang batugas nih lah. Nah, kecuali dengan izin orang nang sudah ditugaskan itu. Nah, sidin mahandaki ayu pian jadi imam tu lah, memaksa banar pulang misalnya, nah ayu ai. Nah, itu lah. Itu gin mun kawa kada usah ja, di belakang ja tu lah. Jadi nyaman di belakang ni lah. Kada tapi banyak napa ngarannya, kada tapi banyak anu bahaya. Ulun melihat dahulu waktu ulun mengaji ngini nah, pas mengaji ini kitab nini nah, lawan Tuan Guru Haji Muhammad Hudari, Kampung Malayu, Dalam Pagar, Kampung Malayu. Pian mun handak melihat muha sidin tu lo mai, penyenyuman banar orangnya. Mun handak melihat, ketik ai di Google situ. Tuan Guru Haji Muhammad Hudari, Kampung Malayu tu. Ada aja tu, cup ja timbul. Tuha senyumnya. Ujar Guru Sekumpul, senyumnya maut jar sidin. Guru Hudari. Belajar kitab ngini ulun. Nah, sidin ulun melihat sidin, bacaan sidin sampai tuha bagus. Artinya walaupun anu gigi itulah anu, tapi anu bagus anunya, keluar huruf tu nah kada berubah. Nya ada jua kalo lah tuha tapi imbahnya anu berubah. Keluar huruf tu bisa berubah karena faktor, bisa jua gigi kah habis tu lah atau napa kah tu lah. Ada sidin tu sampai ke tuha bagus anunya, makharijul huruf tu memang dasar bujur baik, sifat-sifatnya adalah kelihatan. Tapi kada mau jadi imam sidin. Padahal seharusnya orang tuha tu lah, nah, di belakang ja sidin, jadi nang anum-anum nang disuruh sidin tu lah. Nah, itu jadi tawadhunya luar biasa. Kada nang saurang ja tu lah. Kada. Bantang-bantang anu tu lah. Kada. Jadi generasi tu anunya, apa ngarannya, ada generasi. Luar biasa kita melihat keadaannya tu. Kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada iqamat dan selesai daripada meratakan sop. Jadi tugas si imam ini, ia mengerjakan sembahyang itu sesudah selesai daripada qomat. Kadada jua pang urang lah, jarang jua pang lah. Hampir kadada ai, qomat dulu tuntungakan lah, hanyar anu, hanyar takbiratul ihram. Cuma kalu ai ada aja sidin ni lah. Kalu ada. Dan selesai daripada meratakan sop ni, menyuruh sawu sufufakum, ratakan, ayo ratakan sop. Ratakan dan rapatkan sop. Ya, kita ni sedih jua lah, sedih jua. Masih beranggang ni lah sembahyang. Rasulullah menyuruh berapat, kita masih beranggang sembahyang. Dengan alasan wabah. Padahal alasan itu sudah kada cocok lagi kalau menurut ulun. Kenapa? Karena Imam Ibnu Hajar menyatakan yang disebut wabah itu 7 bulan. Jadi apabila sudah melewati 7 bulan, itu bukan dianggap wabah lagi. Itu menurut fikih. Kita ni sudah lewat lah, parak ulang tahun sudah corona ni. Nang kedua, ia bisa menghilangkan nyawa 5 atau 10 orang dalam sehari di satu tempat. Dan kadada jua kaya itu. Seharinya kadada jua kita rabahan tu dap-dap, kadada. Artinya apabila kita sembahyang baranggang dengan alasan wabah, bisa kada diterima Allah sako alasan kita itu, hujah kita itu di akhirat kena. Pan? Jadi ulun Jumat dahulunya bemamai di masjid. Sakalinya alhamdulillah ampih baranggang ni barapat. Sarik ulun. Imbahnya Rasul, imbahnya napa nang disuruh Nabi, kita napa dilanggar tu lah, disuruh barapat, sakalinya kada mau barapat. Imbahnya napa dilarang Nabi digawi, napa sumbahyang bamasker. Nah, ada kalo hadis Nabi napa jar? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyaguttar rajul fahu bis shalah. Ujar apa, ujar pa anu napa di dalam hadis itu, Rasulullah melarang seseorang yang menutup mulutnya ketika ia sholat. Nang dilarang Nabi kita gawi, ya coba anu sembahyang kaya ini lah. Makanya bilanya sumbahyang, boleh haja ba anu, apa ngarannya, bemasker tu lah, cuma bila sumbahyang buka. Handaklah haja Nabi muntung ikam tu di apa, dimasukkan Allah sama api ke dalam muntung ikam. Nah itu, jadi sedih jua kita. Tapi alhamdulillah wadah ulun tu berapat sudah. Diampar buhannya langsung ambal. Ulun bamamai. Munnya pacangan pender ulun kada diasi, baik ulun ampih ulun anu apa, ceramah. Kalinya alhamdulillah, anu, berapat pang sudah. Nah, seminggu labih sudah, setengah bulan lah mungkin. Dan alhamdulillah kadada ja nang mati pinanya. Insyaallah tu kadada lagi tu lah. Jangan takutan lawan makhluk tu lah. Sudah ja kita ampihan ja takutan lawan makhluk. Nang ditakuti tu Allah nang ampun makhluk. Nah, bila Rasulullah menyuruh, nah, kita handaklah sami'na wa ata'na. Gan situ aja dulu lah. Kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah, gan situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pengasih penyayang, mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita, termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Anu, ulun maundang, anu, malam minggu di hadap ini, malam minggu depan, anu, acara burdah, kemudian langsung Isra dan Mi'raj. Mudahan pian kawa hadir. ربنا يا.